Tar dulu tuh buku masuk dulu ya. Itu masuk dulu baru digituin. Itu masuk dua. balikin apa-apa lagi udah. Kita masuk ya. Oh, enggak, kontakin tahu. Kontakin tahu. Itu lihat itu yang balas di mana? Ya udah itu barusan enggak ada. Mulai percobaan dan perataan jalur kereta api Garut Batu Garut. Mudah-mudahan dilancarkan ya dan cepat bisa dilalui.